وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد البشير النذير الذي أرسله الله حاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى فبمشيئة الله علينا وقدرته أمن الله علينا بهذا اليوم المبارك الطيب نيرا، جمعتنا في صلاة أداء صلواته صلاة الجمعة. فعنوان اللقاء معكم سوف تدور حول تحريم قتل النفس التي حرم الله. فالله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. وقال أيضا: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. وقال أيضا: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. وقال أيضا: ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد لهم عذابا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: السيب الزاني والنفس بالنفس وتارك لدينه والمفارقة للجماعة. الحمد لله أمر على التنو كعلى ورنمالو كعلى بركلا مسلم فنسيرانني أنلما كأنك كفجوما بني كنو كأنك كفجوما لوان بني نو على مسجد بني كنو على بومبا كمان كنو نبون كلا على بورد دوما كنو سانفه وتدو بركة دي ولي مسجد حتى كلا يكنتولا ما جلس قوم في بيت من بيوت الله بون كسيان دوما كنو سانفه يدوا سو من لوني أكبرني أكيني مسجد من بونتي من كفسات في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. misiri yarata di masalin kamini Allah kafoni misiri bani kono bi jumalon barkamani na ande masawufu masalin katiyani ko bela deni haramya harrama alfawahisha fi ni jeniani ni mufani ni sunanili ni dangandiyani ni al susoli bolo min barake juli ala ka be haramya min blani keneka ani min doni ma dhahara minha wa ma batun arabadi ni minke ala soro domboloma ida ke dondo monti kalama muflama boy kalama mosuma boy kalama me yalo kafo ala laika wa huwa mahum aina ma kanu ibake yoro ala yikalama masami adi la yakfarihi shay'un min umurina arabadi na kufuite dum alama sawabu minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqfin bil layl wa saribu bin nahar marama sanifu kabakala ani alalika jamarani ke terena ani numaya ani kadiri ke bari masunna al hakelma ani alaka beni ke kabot tinyani ma ani dana tambi ani wa ala sobbaleni ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ansilani ko fe kafali ala kelendi ala masako no denyon tala ansilani ko fe kafala kelendi ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala la jombani ala kelendi mani anna bi kutuba ana to burwa fe nyumanika wala yi walanda bili bali yetangani ala fe ila yenema kono ibake ala sola de yensika yi ala tara akana kelen pebla idolena wayemoni wala ka jusulate ka ala baden do bone anila ka jusulate ka ala baden do fa anna kutuba tamira kaya duma kunna nan ne ta kuma da saya ka woro o yesa yabi ala ka mo me fa
dalaki toma men bitana to kumala monni murfala criminel min sokono min cartel kono ni murfala allanna ful kuso wobben kanna jumini ubandi jumini nani tamana gamana kono nani tamana cartel kono nani tamana resonante arabadin ye murfa wa harameli anna rokafo ala soso kat kore nyonyeri aywa etapune nyonyeri aywa fanta kabo nyofani eni téléphone capacité ni mémoire capacité tegleni aminka ala so bena ba fofo le flanga viali ala badin iba ala so nyasika ala sonti mire mo fa sanfe mire flanga fa sanfe londo ka ko sabana ikitani bu sab'a mubiqat قالوا وما هي يا رسول الله قال الإشراك بالله وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق إذا كان عليه الصلاة والسلام أقول صحابا ما لن لقوالي يرم الدنيا على يرم الدنيا حلقي لكل بلي باروف لنا c'est-à-dire كل بلي باروف لنا نا كلم بيسر نا إدوني بجمالو سنين ملكال دي إكو كالي دانا بكرو بسيلي برو كولا جانا كتاكا إن لك فنيا مكاو وظن أن يفعل بها فاكرة إذا أقولنا أيوة أرب بدي تمنى من كير مدنيا الحركي بباروف لنا صابركم فلكوروف لنا كو يموني كلاكو إشراك بالله كدولا ألكا أما كتولا أن ولدتك أفلنا وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق كذا بدل نيبو على كني من دولي حرمنا كسر إما كان كفا هل ني دني هل ني مسولي هل ني إكلي هل ني أيوة مسولي إفاني إناني سلام كان ني بولي حرمنا إمكلا كفوني مكان صلى الله عليه وسلم لا يحل دم من المسلم على بدل جليب بوني كذا بدل فاتي tournerien bana marani kenna bana ta tongirano bana fula bro katambenta aywa ka fati nyengulama besengulama walma kada batin do bunani na pate be kufuna gara ko sabadoni afula fula mon kam mofa ka fa anyala aflana wasayyibu zani musuti kalungera musufrin kalungera n'islam na sare yalla jamana kono jawabira ko susiyama ya tamane idi muso kilen timi na bo afo kote kanin kala do mande ila muso fatimi na bo wala muso fatimi na bo wala idi muso furni min na bo kote kanin kala do man ko na badde fali di be kudama no minna mo ba mo fa ka fa no ya islam na sare yimi saudi na no إبا موفاي حتى الآن وين إبا موفاي لفانا مصر على كل فوق ولكم في القصص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون عليكم ترسلوا البقرة كنو كفالا بدنو ني ألاك تاسرالي بلا أنينيونتي موفالا ألاك سوم مكان كالوات جمانا كنو موفالا بامنا كريمينال بامنا مومو نيك كسرم أيارا بني مفالا أكلا نفلوكو كسومبا أكلا فوي كسوم dukuru ko jeleba muso ko jeleba ni arabadin min da usula ala kaso matan talo akan kafali kama subhanahu ko lefo wa katabna alayhi anna an-nafs bin-nafs wal-ayna bil-ayn wal-anfa bil-anf was-sinna bis-sinn wal-juruha qisas ana kan fi surah al-maida kafaka wala jaba al-yahud wal-nasara nan bi hadalika kiti min islamani yahudani kreten bedi den kiti min wala jindi dina be kono mo fa harameli dina ti min na fo ko mo fa dahani uti kreten dina to fo yahudiya dina to fo majusa dina to fo e surtout an islam dina ne kono o ka haramiya ka tammi harameli be ka oni monni kam mo do fa ko ki fa na alko ala berekela soto bagago kutiba alaykum al-qisas fi al-qatla الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن وفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف
waga wele himbe sa ina ka gira kanna ana ka dia boya ne horon fa nyara ni don ka don fa nyara ni muso ka amusonya fa ko fa nyara ni ke ka kenyo fa ko fa tende o ni ka tabi kama fene ada badin ni boli ore te donya na ko bari anum betna mayeka فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. أقوى في الآيات في القرآن آية المسلمي لا كانت تموت من مؤمن جنما نيكا قرر أبي تنسيل وكيسي جنا على كودي في آخر سورة الحجر كان فور كسوني فوربك مران كاليتي على بنيان القرآن لنسألنهم أجمعين نينا على بدين بمن ينكا جمالو سي amma ka ba fen ma ke ya balon min transformi idma niga bandi mini mo fala min tay nyemo dina manika imma sanyin tola ikam wonni fa kisi subhanallah e ba dunya la bam man sa dictateur ma san no fini kaban kama fe kiba arab badin fa ki place da ala bo argile kono ili kabako ya ila fukuda predani ndo te hala kana sikia ma da fuka do kana sikia ma siri mo jijili alina masate sabatify ni yirika no bono ala do ko kono ka fo iban ni kile ngo ayne ni rabbefa min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakannama qatala an-nas jami'a qala sibeka dia ba kitabu be kono kafon ni wonni ka arabadini kirim perdi amido man sayatola ni président di ni ministre di ni conseiller di utewla ni almami di ni dawakela di utewla ni wonni kam mo kirim pi bone amido qayri ni rabbefa wa man ahyaha ni wonni fanka ni kirim nyama fakannama ahya an-nas jami'a qayri ni rabbena nyama kuma ni gora mundi demi ambari maminu medicine mini doctor mini atibaru mini buri ala bari fadila mini operation kena mini ala bari danala clinic no hospital ko ni ka dangaro to do la nyama o ko te ni ti buri mais la docteur experience na ko lo wa ka sabuni kala kenya ika basilo ka lo nakari ikila bara nyalo ala ka chemo do danala ro ko ayeli mi rabbela nyama o bilas iba bla au contraire fana iba bla kunjuka ila docteur ni mu'min fane bolo fana aywa ila docteur lombaliama ila wala kawda mo formation gati formation gati ila wala wati surumani gati ira manne aboyere ila wala operation ke wala wala sorom bla bla makanka brawla ila wala do bla digital ka to diabete la ka sabuni asara wala ko berke yala wala sukra yalani wala ko yalani e wala sorom bla wala ka o priya wala sekuru kwa ili ni rabbefa anya takama fili kono tiyana ni mi mono ne tiyani kala dimsoni ni tiyani kala min tisiti ro fokel ka batra ke wala kono tawro anana musukro du wala kono ni tiyan kola di baba kala ma kwa di furusa kande ile musukro ba yaro ini dimsu ala masikema ala kono ni tiyan ikana se kiyama di yetoya elo wedim so o kono tiyan fin jili robot o baski se kontan jili robot ni ka soro ya tala ni ka lo kodden kon muso kono mali adem so kono mali ada wuli ka wase ngani ke detela ka docteur no fene ele docteur ele ni ka kono tiyan ya do mo fala do ni docteur mi sini kono ngani yo ni ka soro ya kono tiyan na ni so kono tiyan wala musonu ke brame koka dolani Angola dole Mozambique dole Canada France Jamaica altisi na kwa na papier so ando mara muson to ko ya wodo fara tianika musoni wala konota awana docteur ke fe konna ni yemma de kande konotia wala kan konotia nje baba kalama ufuru nindi nje baba kalama di furusa ele docteur ke min ke sabuni kan musoni konotia al mufradi mo falandi ele docteur muso ele min kira saburi ka konotina mo fala libi tiamallo sini ala dimina ala kawlema wa idha al-maw'udatu su'ilat
بأي ذنب قتلت أنا بقول لنا كدين من فارا أنا نيبل بلو أنا ما نيبل بلو لمن الدنيا من دين مانيكا كلهم منهم تيانا مسلم منهم كالدين كلهم تيان والما مسلم كاير كلهم تيان كواكي بابا كلامه akebola kasoro kutala wusan na mamorenti ni kebola kala bi para konta aywa ala furudisa era kono tiambi keta kala ma kala molta kala ma mela ta kala ma ala kala ma ha innahu alim bizati sudur ala be kala ma faite dum alama o ina docteur musu ni kasoro ila baralu hospital kono clinique kono ikana sabi ni matu bi kana sayi toya ira ni kilen na fuitina ira ni re bon kadem fuida tete kalabo kemalo sinala dimina imama botodo ni gani kan nena don wonde kama ko ban wodi ni bradile ma ko ban ni million de mandora dile ma ko ban ni mosoro na kan million de mandora ma ku ka konsia ele sera ka dinenga abayenya do kan ne basile bastana kan nena don kada tete bali man di hatu ka sunan kalabo criminel dole docteur ni ni docteur sumi ni kala ni aywa docteur musokalti ni barakela mo farali kemanu sin ala man ni ka ala ko ra'ita al-mawdu'a su'ilat kutuma namina tinina ni nanu nan ngana ma fara nan sudonna adina man ni ka ala buru lomon ko nin ka kan nasla mo fara man ni ka fo de ni fara wala man ka to fo bi ayi dhanbi kutla ala kam woni dumura ko je ina denini ima soro foro wala isra na koro ina wala la fili kufel kono musoni ni megala tolo na wasana kala bayne bi ndadu kono ma tano kono mali minum ka den soro foro di bulu ma nyawka al basoro foro ko abla kufel kono ala fili wala man bus ko adem la nyamado wala karafili wala kabla kabila kono o ala na to denge foro ma ni ka foro ina kam wonne ko jeni na difa بأي ذنب قتل رجل جل كلام نتمنى يقولون ولا ترجل جل لا يقول سرنا نيجا كنا تيان بترو المسلمان أنا كمان وبس كيسة فعلا جل لا يدين كلا أنا ما كفني تبي أنا كارب بدين هنا أنا كارب جرانا كفن جرم بولد بالبلبلي كارب بدين فا هذا كارب بدين فاليته أنا كحرام يكفو أنا بدي ربكو يا رفا أنا لا حديث كلمة كنا مؤمن عليه ربنا مؤمن يدرب عليه ركنا كريه دو مؤمن مرفات عليه رنا مؤمن على كلا سبري كريه رفا كجمال سنين كوانا فكنا دون بدرني بنفسي إكان كويان ينسيم إكير نيفا إكير رفا حرمت عليك الجنة مرنا رجنا كنا دون جرمنا إتدونا رجنا كنا كلا بنك كم تودي سبري كلا كوني مؤمن كا من كتر نشر بشيء ني مؤمن كا رفع فندولا إكي رفع سيسولا ولا مرولا ولا إكا يسوي كي يركا كي رفع ولا إكي يردو ولا إكا بوزن دي رما كتشاملو سنقولي دي مانوكا إلا جنگا كتا إيرا يمرو كلا يركونا كي يركونا فرا إيرا لبلاتو إيرفع لمنا إبريسلا كي يرفع كسوي كي يرفع إمي يرفع ممبري نيكا سرايا نيكا كلا خلفه صلى الله عليه وسلم كل لا يزال مؤمن فسحة في دينه ما لم يسب دما حراما كن مؤمن تولي أفرني أسواني أكونتني على الدين يكون أنت جني ما فعله مؤمن قولي لا تنين تسلا يوهاني أتنرو إلا يرم وكلم فارم وصرف فارم وصرف أحمدان من مؤمن على الجنة ما كنا ni Islam buruma wala katoro buruma fili buruma naka mo kilofa adisala nyama bekela angiri basama jusqu'à siaka nabi le musa mafene alayhi salatu wassalam mo kilofa la buruma buruma tumana min rasul kibtia ani Islam bekela فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغفره الذي من شيعته على الذي من عدوه فركبه موسى فقضى عليه ربنا وخذوا لك موسى أي سيقولوا موسى كتير من يقول ولا سا أما ده بكرما أترك الله فرنا من من كسر موسى قال هذا من عمل الشيطان
إنه عدو مضل مبين. قال رب اغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. نبي موسى كان ينما بك كل من فانا بلو أي خمنا حتى أكون من قوة أمريكا كلا دين يوكم لي أقول إني قتلت منه نفسا وأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. أقول لك وبنتا أكلم كو على رافعي كجرانتي تاني قارا يا فما وبنا أسلمي هل كيامنا سني دالفين ديمرو قاسي أنفرنا كسي إبراهيم كسي محمد سبك المسلمين فقولي نتسي سلماني كلا نكمل فامي فامي ما دهني mo jeli bi conducteur jeli chauffeur jeli nadi mondri boy fangala aba fo kilonye mbi fo ni assurance la labo assurance la da mondri bona du assurance la da ni bomana ni wodoma ni bomana ni kisilaba doma ni bomana ni programme doma wala susu doma wala ministre doma wala president doma ni bomana no kilonye ko mbi fo fo tabaro ni assurance la labo ko assurance la mobile assurance le kana assurance le benel le kana ni afona nanga mambari ni kay bi ala badde fona mon porte comment anas na sobeka du berketeli ala badde na ko brasiya ala badde go mais dal gene fo ko la tajal fiha wa yufsid fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. barakallahu li wa lakum في القرآن العظيم ونفعني الله وإياكم لما فيه من الآيات وذكر الحكيم. قد قلت ما قلت وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا غير مودع ولا مكافئ ولا مستغنى عنه ربنا. مرن نيني موفالي يتنغيني على فك نيكنا بوكو نيرا ممبلي سرمبي يممبلي بورالي لترا پولسينا يلبا پولسينا تلبا ايوان فيه بفتي بي عرب فردين حكمتك نيكا بكويني انا جمانا ممبلي بورالا البابيا يسانا تلالجيبو من الكهرباء يسانا تلال اتاز دين ata ngomini branda na foje ko kilo ni bo fe ko ro mo fo yi adunku ni monni kam mumini fo Israel modi akodi o man yaqtul mu'mina muta'ammidan ni monni kam mumini fo tembulma iki tawli ko ni fo awra fo bo akere musuriba akere keriba ni monni kam mumini do fo muta'ammidan tawburma alakodi fajazaohu qutila musra barakata ala bulu fakara fajazaohu jahannam qutila musra jahannam li khalidan fiha qutila muridu jahannam kono wa ghadiba Allah alayhi ala diminama wa la'anahu ala banika danga walaku salasa uqubat fi hadhihi al-ayat ala diminama jahannam dante ala danga yikam يدعو مفنا كوني خالدا فيها ولا تدري أنونا ولهم عذاب عظيم جنك كتب بالباوية إلا أن البروسيسور المفنين ما صار من دورات تنبيه المفنين الكموت جاتيا من فاقوا نرجل جل فرقوه إكام نيوفا إما سنين طولا ni opposition yaro ele masake ki tum masako ika mwani fa ku ala boy ala fa sanina masana soro yado ala kale to ko kele to la presidenti ambe ka ala yola ni makoro ni ala yola ambe ka ala yola imma sanina tola imeri ni tola idi biteni tola i presidenti ni tola i ala ni tola ikana mo fali ويانا لجنة كما سنين بكلام من كمان كنا دكول كوجة سما دكول كوجة سما نبوانا نعم دكول كوجة هم يدي فاورا
jamana konodin ni morfata non kam hen yeso ko na men jamana kala ni ko na ñu na yara bini so ko ko terela ñu na yara bini so ko ko terela ñu na yara bini dan ko terela andande yandi handu wa morfata ki nyombo ki nyontinya ko bela bene yaro wal ma ñu ne musiko terela kabla frale kere na so frale kere wal ma ñemu ñi to na kere كلا مولفوا صلى الله عليه وسلم إذا اتكى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار قيل يا رسول الله هذا القاتل فما بالمقتول قال إنه كان حريصا على قتل أخيه كل إسلام مفرق منه إذا اتكى لأن الالتقاء لا يكون إلا بالشيئين فظاهرا لكن نكون به أتكى فوق فلا كده فلان سباناني فالتقى الماء على أمرك وقد كتب ماء السماء والأرض إنا لما اتقى الماء عملناكم في الجارية إذا قبل ما كل إسلام مفرق ينبه مرفاي دوين برو أيوة مروي دوين برو نوم بوربي كفر سوي لامبي أنا دوكو كله أنا دانكو كله أنا مسوكو كله أنا مسالين كله كفر سوي لامبي نيم ومن سرارو نيم فاني أنا نيم كفاني كه كوا بيجانا ركونا سبب كوي كتلا هذا القاتل نيم مفرد فما بالمقتول من فانو لكوي كلا كوكو من فانو لجوا إنه كان حريصا على قتل أخيه أبوني بكون سكاريكو عندي سيكو يرفع والما أن يقول بفصوي إلى وما يتو أنت أنا بدي فلنا بك أنا تقول ما في نقطة والبرا بدي من تنقفك راكي هل هو رفين إما فعل دي كوجي كلا يرى من تنقفك يعني فوري وفوري ما يرى مني أتفيدو كيردان فين كلا فاي أنا بدي فلنا بك إسلام برونا متبولا برو مملي برو كم أربعين ليك فوري برو والما مسألة نيتونا مسألة دنيا كوجا نيمويا دنيا كوجا بدأ دنيا كوجا كم مسمى فاديسي نيم فنقا يكون برا فنوفا بيرو ولا سبب كم منزلي ها لا نيجي منالي ما تلاري نقول من بدأ ترلي بنا موكل كنا فوفا يبرو والما إلى أرض سببنا إلى كجمرنيك كنافا كنا بقوله إبكر نيمونا كان فيدي يا رو إلى جمرنيك كان لكتير فرقو كافا أفادا أنا مفهوم مصد النبي أنا بقول كسب جنري نزبت مرأة لهرة سجنتها حتى ماتت لا هي أطعمتها ولا سقتها كلا عليه الصلاة والسلام على سمي يلسه أكو قرض عليها جلكري كان كلا مو ناي جانا بكنا أكم سبعي جانا بكنا يرمي مسوه وصلنا نقول رفاسي أكو كما هذه يا جبريل يمسو سجني بنا كيسا مككلا جنا جبريل عليه الصلاة والسلام كون يمي مسوني كان يرمي بلاك كسونا أما دمون داما أما تيداما فون يرمي فرقونا orang ngoblak kasola ka turitri boleh bukan ka tazib ka atanga kata iman jidama wal makawat tikir jujala na bora kana kuna ya mafana ma ni rabadin kinna yo fala ate fala ka amati tina duka tegera hadisala kila ikan dola sallallahu alaihi wasallam inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay idha qataltu fasun qitlata وإذا ذبحت فارسل ذبحته وليريد أحدكم سفرته وليريها ذبحته أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل أرب بدين تنيلي كلا نام مننا نا يفعل أتمنى تريتلا كاتو كسولا بكير جوتي كلا كما كوسا كابلا بونغرو بوتي كلا نلا يفعل كل ما فين بي كتب الإنسان على كل شيء ومسون يندو نجح نبكنا سلام مسولي أترى سنة أيسالا كسب كموني قاكا نيارني كليني بلاك كسولا أما جيدي ناريهما أما دمنا مفاسرة كارتي سنبزر فوق سوفا على طول وما سنيني نالو كسنيني كما فالي من فرسونا كورو نسلام يا سيري نسلام دمنا كنو
bal islaman le jamana kono mais islaman jamana te ni islaman jamana ni islaman saray burla islaman saray burla aywa fimreke se yakure ni na sallallahu alaihi wasallam arabadde summa na ko ka bolo tiala wasariqu wasariqa faqatu aydihuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim summa na ko ka bolo tiala me amra do nendo an ko ngene ko e televisioni ko jalisiani amra to do mo bra energie so ngaba ya na bikanyani so nyamni ma fo malo make man fandra son ma deme bibi no ba son ngasi ko ele ninka son ngasi di problem so tieni kala rama deme bakana ma deme mamare na hankili to dinna kaban ka gira kanna ka haramyanka ko ngana ndenu fo kongo nyasle ko so abe ko na yali ولا تقتلوا أولادكم قصة إملاق سلام مؤمنون نسرين يمنون قال كان أندين فا فانتين نسرين كسو كينا فلالا كينا فلا كنا جرات منا أربول تدين كدين بسيا أدي دين فا دين سلو ويدفنون بناتهم قصة عارين دين تا قصة الفقر kun fura wuli tana rabbuna ko dem ba se aka baloko dem sulu ko te fura fo dem suso adi dengel fa kongo nya sanye ko so adi dem sulu fa le bu ko so ala ko wala taqtulu awladakum ko tan dem fa ide hakke min do ka woni ni kana fa kashata imlakin fanta belen sanye ko so inna qatlahu كدين فاني كان قطعا كبيرا بالمبال نفاني كما سبحانه دمني نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان قطعا كبيرا إنني إكلا يكون تيان والما كواد دكتور في قال يبدأ سيلا الدين سرنا كم بدين سما سرنا الدين كم ما كوي فلابيلا قال يبدأ لغيرنا مودان غني منك الدين لغيرنا della doye ma wati yaralo we mundi na yena musula dinso ay siraka a bereke wo proso mi yana ni to do fokuka ala dinso nalo watu rabasitona me ila tubuyama ila yuhuyama ila tubuyama kam kunite desama ko ni ma ko ifralla akoko wa della doye ma wala ka baskundonta yado hani madu mufado ayami ولا أمرنا فليغيرن خلق الله إلى أن دليل من قصيكنا دينسرو بمبري من الإسلام بلا بني يربكم كتبه حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا نلي مسلي سرمتي لني أمام الذين فكون من غلماني نلي مسلي إمامني أنا أن فكون من دمسو وكوتا أمام الذين نلي مسلي هجدي نلي ربناني نلي لاجري نلي نمي ini musu denda kadim su kontia karti kono mubakalama ila musu ikera min koka ika batra ke akofe ika kontia kema mubakalama kela fone mubakalama mera kalama yawm tubila sawair fama lahu min quwwatin wala nasir lomena min kulli plakere kam pabrapa mafalafra bil wa ta'awanu ala al-birri wat taqwa wala ta'awanu ala al-ithmi wal 'udwan wattaqullah إن الله شديد العقاب أن ينمد من أن يسلك دكتور نمون لما قاسك كوتشن يا أخو كنت سهولا هل نكن مليون تنجيما هل نكن مليون تنجيما أخو كنت سهولا كما كده نيكا كم وفاري كم نسي على دينا أو كنكون ينفوني مفالا كفو جنوب بيري بيري بافنا من آية بريكنا ala yjunubu biri ba sabala dina o bagira ko junubu sabay ga bala biri afro mo ni ibadur rahman na ala jumni ayal jufu wala iji ga sura ala ko ni walladhina la yad'una ma'a allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama allah illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakunu fihi mu'ana illa man taba wa amana wa 'amila salihan alkamati junubu biri basara kula de akilin bi kana soyla afafara fangafia aflanan wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah
الجنة فعلا على كان من فعلي هرميا إلا بالحق على رفض على كان ها فلا كلا فقولي مثلا رام وفا سولا مربوكا مدينة كفافنا اليوم نسنا نسرعي سولا مربوكا مدينة الحمد لله مفعلا أبفانيونا أها نالدينا أيوة أبي نسمودي ما أبي كرف لسون صحراني متتابعين توبة من الله أها أقول ما يوم ينكوني تبلا موفان ينكوفي إترى موفان بالدي إترى كنتينا بالدي أبتار كنا كل كلا نيتبلا أسكلا تتبين من النبا أنا نيتبين من النبا أنا جب مالا بالدي جنوبتي كلا تايفا ما وفا يقولوا إلا متبر كجيا كسو ولا نقص من الله ولا كبر جبرنا ولا دكتور ريما دكتور نيرو إلا وسيرم بلام ولا كسو جابت يلا وفا دكتور دوني دكتور كم بلا كوكو ساس والله مني فلا دكتور دبرناوكا بكاسيا أكرني يرتلونا لو رأي تدركوا كجبلا نقولا نقول جتبلا نلا نقول دكتور مسني تري وبنا دكتور بنا ما كم بفنا أكابولا دالا ولا كتشكو جيبا بلا jitu mabla katuma hal ni masay ni matro ako ko sa ko dotro me mo fana ka bakasi mo jili jili ne mo fana ne amala dotro ne mo kila ko ni mo ni ke ken dotro di ka so te dotro di ika ni so ni ko bla so bela ku chamalo sigi ni na so bela kuma te ki to yele ka lo ko mo fata ni ka fa ikana do mo fato ni ikana mo fa ko tela ikana fa dabarina ikana fa mo fala ikana fa birela ikana fa fuila iba fa nyasika adelo ni musul da garba kuma nyari kuso kuma ni ka arabba dimpo perri anila kubani masaliri kubani tinitiri kubani fangaila iba fa nyasika ala ya bekalama mai ni ala fe kabraka do kuma fota yolo ala mo kera bari ni ile tabi kutubani kana be nyere kuma mo fone ya ha gidi tororo bani kutubaka al-mamra dambere la kutubaka la kutubaka la gidi toro kuma mo fone baraka wala ba ambe la fere notambe ko ran moto sila wala boli e kutubaka kana jini yere ko kuma mo fola ka tan kasai ya Allah akayan ka jibul le sonri itu ala tara ni kana boy bulu o ni dumra boy bulu ye ala tara ayi ya fayma akere kan ni ke kele kan e kan ni ke dukolo kan aywa kele kan dondo abakenya sika na fo ko somba plus mani tolaba e kana mo dabari e kana mo kote kana mo poison wo muso jeli bi na kai se ke ande ke fo ayi tamana be ka argan na bi na fana yawo yo do musulum ba do tabasiro la ito so da mun nari bali sika da mun nari kana poison ji ko bifa aha o jeli ibi musofa ba ibi kefa ba ibi sinam sofa ba ibi de fa ba abela do ni mo farali e ha gini to ngelo kuma ka mo fori ka so me kuma da mala mo kera kala ba kuma di ambe mala mo kera e ma fa ko mo fora ka neni alu kan tanga ma anna nyana ko ala mo kera ala kana mo fa ko ni rele ran ko ala mo ande tangara ko baraki juma andi sikale fo muslimi ala ma barakada muslimi ala ma barakada muslimi me duma be ka keta zigi ko na aywa barakala bo ala mo kera o bakke fo sino kunaba o bakke jamantel kunaba o bakke ko sa kunaba Allah ni classic ka muslimi mo na ngan ka keta zigi ka ke fo me rani ni aywa karte ni ko ala mo kera o setigi ya min sallam muslimi na sayal ne ahangina ni mai do fulana ambay ni afe ahanya ni naka amara do ala mo kera ka baraka do anna kuma sota do ala mo kera ka baraka do ande si do ala mo kera ka herdi amma kantanga awa bawo fitna ala mo kera wasan sira amma do ma ali man baba do na ambay ni afe ka baraka do ay wa do mi to ala mo kera min tay papier kodi min tay musukodi min tay plastic kodi min tay barakodi min tay tangaro kodi ala ka bi hamiro ka ambi hamiro ala mo kera kala ba kunna ki ambe ma ala mo kera kambi kile ni mani ala sunna ala mo kera ala mo anta gara mo fama ala kana mo fara ya ba zuru amma zunno allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma ij'alna shima'an mabruma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan masuma wa la tajal fina wa la ma'na shaqiyya wa la mahruma allahumma aminna fi awtanina wa adnim istiqrar fi rubuhina waj'al wilayatana fi man khafaka wa taqat يا رب العالمين اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء
والزنا والزلازل وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون ومن البرص ومن الجزم ومن سيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أحد من خلقك، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم اصلح لنا شأننا كله برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا من له الدنيا والآخرة وإليه المآب. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم راشدا يرحمكم الله.